Bienvenue au deuxième Punk Show de 2013. E we, bann vakans pe fini. E we, bizin rekoumans al lekol. E we, mo'nn rekoumans asize. E we, mo'nn resanz mo background. Ek aster la, ena ankor plis dezord ki avan. Mo tro pares pou met lord. La, mo pe asize zis parski mo'nn blese, donk apartir lasemenn prosenn, mo pou revinn kouma enn kolonn. Zordi, mo pou koz lor larantre. Li ase similer avek mo tem lor lekol. Kom sak ane, apre 2 mwa kot inn bien amize, bizin retourn dan 8 mwa kot pou bien soufer. Me osi, pandan vakans, enn ta piti dir sa: "Ayo, mo tro anvi retrouv mo bann kamarad." Ek personn pa pou dir: "Ayo, mo mari anvi rekoumans aprann." Vi ki lelev de baz, li enn gran pares. Non. We, se mie. Zot rapel kan zot ti bizin lev 6 er pou al lekol? 6 er tar sa pou sertin. Ek ena bizin galoupe pou al pran bis. Ena osi bizin galoupe pou al pran de bis. Ek osi, kan bizin al begne, sertin gagn delo so, sertin gagn delo fre. Me bann seki ena sofe soley pou resanti mo lapenn. Parski 7 er dimatin, kan mo dan saldebin, pena soley pou fer mwa gagn delo so. Ek mo ena sa manier la, mwa. Kan mo ouver delo ek li mari fre, mo get li de lwin ek li si li get mwa, mo get dilo koule. Akoz sa, mo rant mari tar lekol. Bann ki pa begne ena lavantaz. Zot nek ena pou leve, rant dan bis ek al lekol. Osi sinp ki sa. We, be mon per, li ena enn ponp a eau de pluie, hein. We, be mwa pa ena enn lapomp pou larou loto, hein. Mwa, mo ti prefere si Moris ti ena enn letan inpe plis eropeen, kwa. Laba, an ete, fer ozalantour de 20 degre. Mo ti bien kontan, mwa, parski isi, gramatin, kan to sorti, fer mari fre, me kan to ariv lekol, inn ariv 10 er par la, to pe bwi anba sa soley la. Mem to regrete to met enn jaket lor twa gramatin. Si pou Lasanble, enn bann zafer pir o mond. To bizin res anba soley pandan enn dizenn de minit. Eski zot krwar posib sa, res tou sa letan la anba soley san bouze? Sinon, to gagn kouyonn alor rekter si to bouze. Avan, an primer, mo lekol antouka, nou ti pe sant lim nasional avan rant dan klas. Lim nasional a 9 er dimatin anba soley 9 er la. An pasan, mo sir enn ta dimoun pa konn vre nom nou lim nasional. Mo ti anvi sakenn dan zot dir mwa ki nom la dan comment box, anba la. Mari komik sa bann comment pou gagne la. Larantre osi, li fer twa retrouv to bann kam. Wi, pandan vakans, to'nn resi organiz de trwa plan avek inpe sa bann kamarad la. Me ena sertin ki res lwin ar twa. Ou sinpleman to res pandan 2 mwa dan to lakaz, zame to sorti kouma enn ermit devan to webcam pou fer bann video ki to met lor YouTube. Mo sagrin bann antisosial koumsa, hein. Demin, mo pe retrouv mo bann kamarad. Anfin, mo pena bann kamarad. Enn kamarad, se zis enn ennmi ki pankor atak twa, kwa. Pe badine, mwa. Mo deteste tou piti dan mo klas, se tou. Ek mo kone sertin parmi zot pe get sa video la la. Mo dir zot bonzour. Non, pe badine, mwa. Mo pa enn piti ki rod lamerdman. Se plito lamerdman ki rod mwa. Mo pena okenn problem ek personn dan mo klas. Me bann la ena enn ta problem ar mwa, seki mo'nn trouve. Pa enn problem pou mwa, sa. Parski seki zot panse lor mwa, li pa enn problem pou mwa. Li zis enn problem pou zot. Parski zot bien fat gagn problem ar dimoun. Problem. Osi, larantre sirtou ve dir rekoumans travay ek rerant dan nef period par zour. Wi, nef period. Minimem kat liv bizin mete dan sak la. Vwasi enn liv de baz ki mo ser fek aste. Tre mins, leze, konbien? Nek 600 paz, kwa. Ek osi, mo pa konpran kifer lekol fer nou aste sertin liv. Sertin liv ki pa pou servi mem. Ena boukou liv la o 700, 800 roupi, ek sa bann liv la mem ki nou servi nek pou enn, de sapit. Lekol pe rekoumanse, ek la pou rekoumans gagn devwar. Ek bann profeser la pou repanse ki twa to kapav aprann tou enn sel kout. Mwa, par exanp, mo bizin aprann sink size par ker, alor ki mo bann profeser apenn kapav fer mwa lir enn sel size. Se tou pou mwa. Bonne rentrée à tous. Sa fraz la pena okenn sans. Larantre li pa kav bonn. Enn kontradiksion total. Pou le trimestre ki koumans, mo kav fer de video par semenn. Mo pa kav fer parey mwa dan vakans, setadir de, defwa trwa video par semenn. Mo pou bizin fer nek enn par semenn. E la, si petet enn tou le de semenn. Ek sertennman, bann video la pou tom bann dimans. Li pli sinp pou zot osi, parski zot pena nanye pou fer dimans. Anfin, ena sertin ki ena leson dimans. Pa mwa. Donk, à la prochaine. Pa bliye like, subscribe, share, lot. Ek azout mwa lor MySpace. Non. Sigzestion dan comment box anba la, ek, we, se tou. Bye, bon match pou tanto sirtou. Ek, kom dabitid, FBT, Facebook Top. Zot anvi trouv enn trou. Zot rapel kan zot, ah, parski sete, non. Eski zot krwar posib sa, res tou sa letan anba? Ah, lim nasional, lim nasional. An pasan, mo sir enn ta dimoun pa konn vre nom nou, ou sinpleman to res dan to lakaz pandan de mwa, to pa fer nanye, to nek fer bebe, parski si, ah. Mwa, par exanp, mo sipoze konn sink size par ker, alor ki enn mo bann profeser kapav explik mwa. Ah. Pou le trimestre, le trimestre.